Ama. Sige. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sa programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo,
asin reparong balansyado pag-iriba. Ang numero 1 sa serbisyo asin reparo, Mr. Hulbutana. Manny Moxeya sa serbisyo asin reparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolan Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin reparo. Serbisyo asin reparo. Oh! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Karinan Joy, Sir John Board, Ma'am Jocelyn Antipuesto, Adan Eva Jr. Hashtag anong hashtag? Good morning at Sarong Tabaco. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos, amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes, Abril 8 na. Kaskaso ng aldaw tabi manong Bronx Bordeos. Pitsa 8 kita kang Abril taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Shoutout tabi Sir Mok sa mga taga Malinaw. Sabi ni Ma'am Karinan Joy, mag-orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nagkakala po yan kang sa indong lingkod. Apira yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kompleanyo ngunyan, Abril 8. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nang ganito paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana.
Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nan tasya masana po nakakaram kaya. Yung mansanaan na kaipuan tansarigan, wara na pong iba. Yeah. Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasala. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakansala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Dahil man gari ako ki ibang kapangaran na Manny Mox sa journalist o kaya sa media, na media practitioner. Dahil man gari ako ki kapangaran na Manny Mox na ibadi. Gari ako man siya na. Kaya Mama Aspi Banyas, good morning. Oy, good morning tabi, Attorney GIO Bungkaw. Ay ni pansaro kon mga irerekomenda sa indo. Na ini ang dapat ang suportahan. Sa pagka-board member sa First District ang Albay, Attorney G.I. Ubungaw. Kailangan ako masupog na endorse ko sa indo. Yan ang mga matrabaho. Pag-abot dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Attorney G.I. Ubungaw. Pagaw. Ma'am Gina Balangat Balistoy, good morning. Kay Maylene Baldonado, Sir Javier Bunza. Ay, mga tugang, live na live po kita sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan ni GM Maestro Neil Adtuon, kasabay man dyan si SM Sir Tony Kiliste. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, kami po naglalaom na nasa maray sa nakamong kamugtakan. Inutro mo pa. Dahil pong kapigaduhan sa buhay. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. Utrong ko, bawal ang kidit. And bawal po ang ma-stress sa mga panahon pong ini. TV. Oy, good morning man kay Mabet Rama Roma, good morning. Kumusta manay? Ano ngayon, naulbot na? Oy, Ma'am Mabet, tabangi daw ako kung igwaki media practitioner o kaya journalist na may pangaran na Manny Mox. Sige daw. Tagari digdi sa eryata. Ako man sana nag-iisang Manny Mox. Agari ako man sana ha. Sige daw. Tabangin daw ako maghanap kayan ta. Ako na. Ako ang mapresentar kay ni Kibidensya. Ma'am Gina Balangat, good morning. Saludo po ako sa Bungaw family.
subok na. Mula po kay Ate Glenda Ong Bonggao, number 1 iyan sa puso ta. Yeah. Orag man si Ma'am Gina. Ano tabi ni Attorney Giayo? Bigyan ng jacket yan. Bigyan ng jacket yan, Attorney. Bigyan nyo ng jacket si Ma'am Gina. Yo. Oy, good morning man kay Ma'am Sally Banyadera dyan sa Salis Lechon. Si Ma'am Sally, sige na ang sexy eh. Habang tumatagal si Ma'am Sally Banyadera, lalong nagsisexy. Ano ang sikreto mo tabi, Ma'am Sally? Ang sikreto ko ngayon ay lalo kong pigpapasiram ang lechon ko sa Salis Lechon. Dyan sa Salis Native Lechon. Pag nag-order ka ngayon ay may libre ngayang sauce iya. Pag ano ngaya yan, pag nag order ka ngaya ki lechon sa Salis Native Lechon, may libreng sauce ngaya yan. Sus Mariose. Dapat lagi tayong team happy. Ang kidit lang ka. At natabi Ma'am Gina di. Kiri dito na si iba. Aw nata may nagibo man kipiking account mo. Dahil sa nasinda maog mata, dahil kipig gagayang gwapo. Ikaman sa nabagangayaan manimok sulbutana. Walang iba. No. Nag-iisang manimok sulbutana. Paito nindo salbatana tubod bago. Yo, Sir Charlie Sayes, good morning. Madali na di sa aga, pitya 9 na, sabi kan mga tugang niya tong sa mga lolo-lula ta, piyesta opisyal ngayon sa aga. Piyesta opisyal, piyesta opisyal ngayon, araw ng kagitian. Ano? Araw ngayon ng kagitian. Makaraya. Bako araw ng kagitian. Araw ng kagitingan. Bakong iyo tabi. Bakong iyo tabi idol Sir Lumbrique. Bakong iyo araw ng kagitingan bukas. Bakong araw ng kagitian. No. Dali na o di sunod kan Webis na. O di sa Lunes, Ma'am Gina, ano na Sir Javier sa Lunes? Lunes Santo na. Lunes Santo na baga sa Biyernes, pitsa 14. So sarong manimoks, iba man ito. Saksaka na ito. No. Sir Javier, saksaka na nga niya ito. Kaya ngayon, ulbutana. Kapangyari ni tabi si Javier. Yo. Di next week, palawag na kita sa Pudkeni, sa Semana Santa. So, mga kandidato na paawa ipek, nasigan mga panratak sa kapaninda kandidato. Sispire mo na daw kamo sa Punlo ni Santo. Magsispire mo na ka, magbarakbaka naman kamo sa Pitya 21 na. Yo, pagkatapos kang Holy Week, baralbala naman kamo. So iba may mga paipik na maray sa social media. Del, Chente, good morning. So iba nagpapaapi. Ngaya ang gimmick,
mapaapi ngaya kita na pig-api-api ngaya kami so tarpulin mi nga pigirisi pigtarakleban so tarpulin mi mga paipik sindama sana nagigiribo kaya isasala ninda duman sa kalaban bako man nga ni kalaban kakawat man sana bako man ang apod ko kayan bako kalaban kakawat ninda sa eleksyon nga tinarangkas nga so tarpulin mo duman bata ngaya dito yun man sana ngaya ito mga pawa effects baga pero sindaman sana may kagibon kaya mga estilo ba arog kaya na iba so iba pigmimino so kapwa ninda kandidato so iba harambugon so iba hambugon so iba pigmimino so kandidato duman nga sa ibong na parlor ang mga kandidato ngaya duman para pinurunpon ngaya ito sa gilid-gilid teka mo kaya malay mo mas professional pa suyaon duman sa ibo kaysa sa Indo so iba da hambugon pati so mga dating so mga incumbent rambugon kumparaman niya sa muya kami baga ngaya incumbent tapos ito ngaya bago ha dahil nindo pag underestimate niya incumbent nga ni kamo ang hapot may nagkaginribuan daw kamo dahil kamo kaya ilatag po nindo ang sa indong plataforma kung igwaman kung igwa kamo kung puros kamo panratak gigibon ko ngayarog kayo ni oy may nagibo na kaya sabi sa tiwi para ngaya buwa ay napangyari ni oy good morning po sa mga teacher di halos pirang aldaw na sa natabi ma-opisyal ng matapos ang school year 2024-2025 ang last day bagakan sa Abril 16 Miyerkules Santo na nga ni palanday na pwede ta may prosesyonan pagkahapon ako itsa 15 yan schedule na po yan kan sa mga graduation moving up yan busy na ngunyan sa tuyang mga kamaestrohan pagibo po kan mga report cards 138 137 so mga grades kaya ang Department of Education tinauan po ni 30 days uninterrupted flexible vacation ang mga teacher makatapos po kang graduation dahil nindo pag i-restorbon si madam, si sir tama bakasyon man sinda kaira kung bagatabi pa ding mayo ang mga teacher ang mga teacher dahil mangkibakasyon yan maski na nga ni arog kay ni may pigsasabing dahil nindo pag isterbon ta magbarakasyon man sa mga kamaistrahan pagkaipuan sinda kang principal pipa apod ano nga tabi ma'am sir digdi maghawan ka digdi era kon bagang teacher di janitor na pintor karpintero hardinero karog baga ka nang gibukan teacher pagdaing klase siyaan maapod kayo ni siyaan mapintura duman sa classroom niya pagrarout sa tukawan siyaan mapako makarpintero pagmati so sa iyang palibot kang eskwilan siya pan magabi siya pan manghawa irakman kan teacher di may 30 days sa rembulan na bakasyon sa mga teacher na dahil nindo pag-istorbohon makabakasyon man lamang si teacher makapaputs pa makapa-reban ano pa
makapagdurodit man lamang kan jowa ninda. Ay, stress bagan mga teacher. Isarong bulan lamang. Yo. Di may bakasyon na sarong bulan ang mga teacher. Oy, so nag-viral tabi na duwang babaeng pulis sa syudad kan Legazpi. Taigwa ki nagtirik na jeep katahaw kan tinampo. Itinulak kan duwang pulis na babayi. Ngunyan, nakuhaan ki video, nag-viral. Ining duwang pulis tabi Ma'am Alona Kapitin, tinawan po ininin parangal. Kang PNP, yugon mo yan. Inian maurag, daitig tuyong magpasikat. Pero kung suis ki chairman na gustong magsikat, na binanatan ako, ngunyan, gusto mo magpasikat, later, maungal ka. Kaya, arog dapat kayo niyang gibuhunin daw. Bako sa ibang paagi. Harab-harabon ka, noy. Mapasikat ka o masikat ka. Yan na pigsasabi ko sa indo. Arog dapat kayo niyang tularan nindo, mga kabataan. Aram na nindo, aram niya pala nasala ito, matataginibo mo pa. Yo, madinay ka pa na bako ako itong pigbabanatan mo. Dahil man ki ibang media practitioner, dahil man ki ibang journalist, nakapangaran ko na Manny Mox. Pundoy ako dyan tabi, pading mayo. Oy, bayaw, good morning. Kay Mon Bronx. Good morning man sa imo. Good day and pa-shoutout na tabi sa mga taga Santa Elena, Malinaw. Nis Clapis, good morning. Kumusta mga taga Santa Elena? Ay, hinda. So suminuko baga tabing ground commander kang Concepcion Criminal Group na siya na sa nadaang natatada na grupo kay itong bilog baga ni Gilbert Concepcion. So Concepcion Criminal Group dyan sa Libon. Naghagad na po ininintawad sa publiko. Pero may dosing kaso ang isa sa angat sa iya. Hampangon niya yan. And apera ka yan, pig-surrender niya man so 8 haralangkaw na kalibre nin badil na natatago-tago niya, na pigagamit niya sa mga panggagadaan, papastidyo dyan po sa may parting Libon Albay. Yo! O di may paglangkaw ngunyan sa mga produktong petrolyo. Hirak man tabi si Javier, kamu-kamuon mo ang pandok nganing makanoon. Makanol-tol ngayon. Hirak man, bay ka. Hirak man. Tawan takiliksyon. Ayo, mas magayon so ikasuhan, tapos soto, magibi-ibi siya duman, mag-uungal-ungal siya duman sa loob kang karsil. Ayo. Mama Englien Sariba Kapitin. Good morning po sa mga taga Bagatangke. Tama ba? Bagatangke? Okay, ay, di. Kinarabasahan pala. Morning po sa mga taga Kinarabasahan, Malinaw, Albay. Ayan. Diyan tabi sa barangay Kinarabasahan. May mga mimensionar akong mga bistado ko na pighiling ko na matrabaho dyan sa Banwaan kang Malinaw. Yan, tig-rekomenda ko ang sa Indo. Pero dahil nangangahulugan na iyon na yan. Tigtawan ko lang kamo ki idea. Dahil ko man kamo ipapasubo.
Hindi ako ma-endorsar nin kandidato na day ko kabisado. Sa kung i-endorse ko sa endorse dahil man nagtatrabaho, pati ako kan ribati. Sabi mo nga ya, ito palang turog sa pansita. Yo, kaya so iba naman, ikis talaga Director Edwin Peralta. Yo, ikis, so iba ikis. Yo. Ay, Manong Mark Bien, good morning. Sa tabako, Meryl Bien. Oh, yan. Meryl Bien. Orag man ini si Meryl Bien na di. Ilang gariday man ako tigpadara ni Mark Bien kan jingle ni Meryl, ano? Na ikulugod na ipiplay. Paraluyan ng amigo ko. Yan ang problema ta pag-araw ka nalilingawan. Ngunyan nga nga ang maeleksyon, nalingawan ka. Lalo na pag nanggarana. Naka daw ngayon. Sige po mga tugang, alas 7:41 na. Good morning. Nagdadangog si classmate. Si classmate. Nakaantabay katabi mate Mena Tessa Morales. Isang mapagpalang good morning po sa imo. Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Ara mo tabi mit, yung magating sabi ko na ako, bistado ko ang mga pigi-endorso ko. Pag dahi ko bistado, makamasupgan ako. Bata nangyari na ang sa kuya kang 2022 national and local election man. Nasupgan baga ko. Una ko, yun na iton makakaayos. Nabigo ako. Kaya ngunyan tabi mit pasiguro ako. Siguro tabi ako. Yan ang sabi ko tabi sa indo. Day ka mo magkulog kibot sa ko. Taso iba kaya, ngunyan sana naman ako na mimidbidan. Ngunyan naman sa kuya nagapod na padi. Pero pag mga ordinaryong aldaw, lingaw ka. Sabi ko sa indo, maroromduman ko man kamo sa dapit na panahon. So dahil nakaromdum sa kuya Director Edwin Peralta, so pasensya tabi. Yo. Pero maabot kita sa mga sunod na daw kan tabi Mamsan. Uy si Mamsan, good morning tabi Mamsan. Basta tabi. Si Mamsan, sige sana kinang sumba. Bata sexy na, sige pan sumba. Kumusta ka ni Sis Mati Maranyo? Kumusta so mga barkada ni Sis Mati Maranyo, so mga para sumba ngayon dyan sa tabako. Kumusta mo ngayon ko? Yaw na duman sa US of A. Ayaw. Kumusta ngayon? Sara Ma'am San, good morning tabi. Si Ma'am San sige ang sexy. Ay pondo ka ngayon na haloy na akong sexy. Oy ang sweet ko, good morning. Ara mo pag mga nagakadarngugan mga arukening ang sweet ko. Nay ko po, gari baga so pagkaaga pag nagiinom ka, nagruprop ka kikape ang sweet ko. Si Ramsa na. Mapapayaho ka. Relax na tabi kita tamainiton ang panahon ha. Tabi makakidit. Ako ba ko man tabi ako kidit? May bangot akong lang, may bangot ang gulay ko anito. So, kasag. Pagbibangutan bagan lang ka kasag, minayo mo ko.
Sige po mga tugang, alas anong oras na? Anong oras na? Alas 7:45 na ang satuyang Philippine Standard Time. Serbisyo Asin Riparo. Pasalamatan tana mo ng satuyang mga katuwang sa programa. Ikaan burak nin samo Salamat sa MBY Dormitory nagdara na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. ugmaan Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, sa mong banwa ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Adyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, sa gayong dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. mukang prinsesa Kay Madam Maylin, ingat tabi permi. na talaga pili MBY Dormitory, your home away from home. kaan burak nin sa mong banwa Pabati daw tabi nin happy birthday kay Mami Sya. aga Sya Ra. kami sigmumina Sya Radi. kaugma Oh, grabe ang init garo relasyon ninda. Mainito na nga ang relasyon. Ma'am Gina Calyo, good morning. Mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor pinahang Riner Burse, salawa ang syudad din Tabaco, ng prinsesa sa puso Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Toyo ba ini? rain Aro pa ini sa mga endorso ko sa mga taga Malinaw. banwa Irene Morales Pahot. daraga Diyan sa mga taga Kinarabasahan. misig mo Yaw. pinahanga Siyempre, yaon dyan si Mayor Shi Capos Bilo. lingkod Yan, saro pa yan. Na i-endorso ko sa indo sa mga taga Malinaw. Mayor Shi Capos Bilo. Kasabay man dyan si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Diyan yan sa barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa luto. Pako sa waiting. Madiskwido kamo sa waiting. Ayan tabi mga tugang, mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sa imong panampitan Talagang makakaka Sige ha, may kahaputan da si Ma'am Engelin ba? Tama ba ang pag-pronounce ko? Sariba Kapitin? Baka baliktad ang sa imon ngaran. Yan ang problema pag pigbabaraligtad nindo ang profile nindo. Nagkakabaraliktad man ang dila ko. Sa bihot Yo. ko na Sige, tailingong ko ha. ibaad na magustuhan Oras! Sa imong panambitan Ano ng oras? Ka Ngata mantay Oras tabi mga tugang, alas ano ng oras? Alas 7:49 nan sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali ha. Mabalik po ang programa, makalipas lang po kayo ni. Dangogan hindi ni mga taga Malinaw. Sa maabot na Mayo 12, di paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Migit sa kahibusan sa itong napatunayan. Sa Malinaw, si Peña Capus, ang kurahaw, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arantang sincero siya. Namamatay ang pagka-alkalde niya. Wow, wow, si Peña Capus, suportahan ta siya. Marina sa liderato. Mga taga Malinaw, numero 1 sa balota, Mayor Shi Capos Bilo. Sa maabot na perlian, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, padagos na maservis sa Lambang Malinaw noon. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi bani, bani, bani,
Padaba mi si Bani, Bani, Bani Taigwang paninindugan Sa kong maaasahan Daing iba Si Bani Alcala Makatawong makamasa Sa kong maaasahan Yan, mga tugang, Bani Alcala. Para po sa dyan sa Banwaan kang Malinaw. Tama ba so na i-play ko? Ayo. Tama. Sige. Sunod. Alam na. Sunod. Dyan naman kita sa tabako. Sa tabako tabi. Danguga. Sa banwaan sa tong madudulokan, boses ng kababaehan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaehan, paglaong kan mga kabataan, paglaom kan mga namamanwaan. Ate Glenda ng bayan. Nag-orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Para po sa bagong Premier Distrito kang Albay, numero 1 sa balota, Congressman Attorney Jill Bongalon. Probado na sa serbisyo, dakul nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Suyang namatean, di naramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dakol nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Sa muling pagbabalik po, kang champion sa zero casualty, digdi po sa probinsya kang Albay, Congressman o kaya Governor Joey Sarte Salceda. Bigtaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirti niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong bunggaw sa Kapitolyo, ibuktak. Iyong bunggaw, Iyong bunggaw, Iyong bunggaw. Si Manny Mocsea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Mocsea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ba tayo ay magsayaw ng
Balik na tabi kita mga tugang sa programa 5 minutos tabi bago mag 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siringman ang oras niyan daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse kang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Unyang pungal daw kita nin Martes 8 na kang Abril taon 2025. Sundo kita alas 8:30. Kaya nang papigalata doro derecho na tabi kita. Serbisyo Asin Okay, tabi. Sige mga tugang. Iguana lang kita ki 4 minutos malas 8 na. Ayo. Ngunya na simana sundo next week hanggang Martes na siguro sana ang klase. Ruluwasan ngunyan sa mga problema sa eskwelahan. Ano nga yan mga problema iyan? Arog kaining pa-shoutout na tabi ki Prima Rebecca Sario from Pulangi, nanonood man siya. Sige, si Ma'am Rebecca, nakaantabay man, taga 3rd District. Maray na aga dyan sa mga taga 3rd District, dyan sa Banwaan kang Pulangi. Ang mga ma-encounter ngunyan na problema kan mga magurang ta, iyo po so mga bayadan sa eskwelahan. Iyo, suday ngaya halimbawa, di pagpunbaga kang klase, may pamiting yan. May pamiting ngaya su Parents Teachers Association, PTA. Di dyan baga sa pamiting, nagkasurundo ka mo na arog kay ni may project ipapa-aircon ta ngayang classroom tanganing susaindong mga aki dai maalingahutan. Maurag man ngaya yogon mo ya. Yo, di depende yan sa indo ko nagkaoryon ka mo di. Igwa po yan ki ngaya contribution. Legit po yan. Yo, legit po yan. Ngunyan, kung halimbawa patapos na sukralasihan, tatik ka po ka sa buhay, dahil katabi na kakabayad kay itong contribution na ito. Ngunyan, uni na ang teknik dyan. May iba pong mga teacher ha. Ako, pasensya tabi ta. Ako, padabaon ko ang mga teacher. Nasasabutan ko tabi sinda. May iba pong mga teacher na dahil ngaya i-release ang card kang aki mo hanggat na day ka mo magbayad kang contribution. Iyan po medyo talang po kita dyan mga teacher. Dahil nindo pwedeng i-hostage sa mga card, iyang class card. Kang mga estudyante nindo tamili dahil nagbayad kang contribution. Malalag po kamo dyan sa alanganin, mga madam, mga sir. Takong i-hostage po nindo, yung card na yan, paano na ka ng pag-enroll? Nangyari man ang sa kuya tabi Ma'am Lynn Brusula Bueno. Good morning. Maray ka na? Katangaya, kasuring niya ko raot. Kang inot, gari mang nangyari man ang sa kuya. Medyo may pagkapilyo kaya ako kahito pading mayo baga kang high school ako. Dahil nanggad sa kuya i-release card ko.
may sarong okasyon ka ito na day ako nag-attender. Recognition, may award man ko ta ako pading mayo. Day ako suminabay sa recognition. Day ako suminabay. Ngunyan, nabantayan pala na ko kang teacher ko. May award ka ngayon, day mo kinos award mo. Ang ginibo, dai po rin nilisukard ko. Duman ka ngayon sa guidance, yaon nga duman sukard mo. Di pag duman ko sa guidance, ay ngayon oy, may problema ka. Kaipuhan mo ngayang mag-ikap. Nataya ko. Ay kapag ngayon nag-iba sa recognition no ni ngayaw, sabi kang advisor mo. Di kumo gusto kong mag-eskwela. Naghawan baga tabi ako pading mayo duman sa Tabaco National High School. Pinaikap ako pero ito 10 days. Paano niya ako kainita? Makuklusan ako pag-enroll sa college. Maray nga ni tayawan duman sa barkada kong maestro. Nya ko sir tabangin na ako kainita. Dai ako pig-release card ko. Pagpaika pa ko 10 days, mabuyo ko ining matapos na 10 days ini, dahil na ako magkaka-enroll sa college, ta sirado na. Ito, anong taon ito? Mga 90s. Pero ngunyan tabi, dahil na pwede iyan. Ay, ligon nindo, kundi ko nagibuhan ito kipaagi, kundi ako tinabangan kang barkada kong teacher, nag-ikap ako, sarong aldaw sana. Iyo, naghawan ako. Kinahawan ako tabi Ma'am Alona duman sa Dakulao na Obal. Tapos, bako sa naso ngaya tartambay na hawan da dapat igwa ka ki-output. Ipapahiling mo suinawan mo. Pero, madunong manggiraray ako. So hinawan kang iba, kinuro ako, tiniripon ko, pag check ni sir, uniya ako sir, so hinawan ko. Madunungan nila madunungon ka ngayon talaga, pero dahil manaraman ni sir, talagang manbantayan niya ako duman nabang naghawa na mainiton. Ayan, bawal po yan. Dahil po, pwedeng i-hostage ni sir, ni madam, so sa indong class card. May problema dyan ang mga teacher pag-arog kaya. Dahil pwede yan na. Tamili dahil ka nakabayad kang contribution nindo. Tapos dahil release card. Nako. May problema dyan ang mga teacher. Lalo na ngunyan. Ang social media. Nako. Baka iusip ka mo dumang kitol po. Reminder man sa natabi yan duman sa mga barkada ko, mga padabaon kon mga teacher. Dahil man aram naman ninda yan. Aram naman ninda yan. So siguro kung dahil kipambayad, ano kung pwedeng panitditan, pwedeng makihuron, pero dahil pwede tabi, dahil pwede tabi na i-hostage po nindo yung card na yan, paano yan maka-enroll? Pag dahil na naka-enroll, magiging tambay iyan tabi pading mayo. Magiging tambay yan. Iba ta masiramon bagang buhay kang tambay. Kain, tulog, inom, tambay. Masiramon ang buhay. Kung malibang, mas mahurot pala niyan tambay kaysa nag-eskwela o bakong naraot sa puturo. Imbis na nagklase, daita nagparatambay uto, kain, tulog, inom. Ngayon gibo, mauragon pala niyan tambay. Yan ang mauragon na trabaho. Natapos so dahil nabo na mag-eskwela ta, supog na siya ta. Ang mga kaklase ko ngayon, mga araki pa, ako ngayon gusgos na.
Di ba? Iling nga tabi nindo. Ano si epekto? Kung di ako nagdesider ka ito tabi pading mayo, inda. Makanggan ngo niya, nagsisimot ako kiparoy dyan sa kabasa. kung kami kay ito ni pading mayo, ang gibo mi kay ito, so nandadagop kami kibayong baga so rignos. So may kulay mamaluna, nakailingan ng rignos. So rignos bagang may kulay pula, may brown, may itom. So nagsisiwik baga dyan sa mga kabasaan na magayon minasiwik. Ay, kundi kami nagsumikap ni Pading Mario Kulipa. Puro sa narignos an sa muyang pig-ataman. Ngunyan, iba ng pig-ataman mingon yan. Lovebirds na. No. Nag-level up man kami. Paghali naman sa rignos, ngunyan lovebirds na ang pigataman. Lalo na si Pading Mayo, mga mauragan lovebirds kay ni. Mga kantidadon pati. Sarong lovebirds nga ni, nagpipresyo ki 20,000. Ako may 20 milyon palan ka yan. Yun ayan ba kung maurag? Yan ang mga tularan nindo. Bako na forever tambay ka mo. Yan ang tularan nindo si Pading Mayo iling kaya lang dahil ako nakakapagbon kang lovebirds ko. Ay hinda. Yun yung tabi kasimple ha. Matapos na tabi ang klase. Graduation digdi, moving up duman, recognition digdi, may pagirumdum ang Department of Education na gibon sa natabing simple. Pero memorable. Simple pero memorable ang mga gigibuhon na graduation, moving up ceremony. Dahil na po magparagarastos ki mga pandigarbo. Dipisil ang buhay ngunyan. Pero ang magurang baga, lalo na so day man niya kami nag-graduate kang inot at least mga aki mi, nagiging proud din sinda ng aki mi magraduar. Dapat nga naka-maurag man, nakatuga man niya sagin. Takang inot bakit mga magurang taday man ang mga tuga-tuga ka ito. May tugasan na kito ang bulkan mayon. Margan kaya. So, halipindi man po girarayan sa pag-urulay kay itong Parents Teacher Association. Kamo manggiraray ka nan mag-decision pero kung ngaya mag-decision si eskwelahan narog kay ni, bawal po yan. Kung ano po ang napag-urulayan nindo, bala po kamo dyan. Pero yung pag-iinganyar kan Department of Education na gibon sa na simple. And day mahaluan ki mga politika, pag mga graduation rites, moving up ceremony, day kamo magkuha ki mga podkaan, guest of honor and speaker. So mga politiko ngunyan. So mga alumni dyan nindo na naging successful para magtaupo nin mga mensahe nganing ma-motivate ang mga estudyante kung natataarog ng buhay niya kayan ngunyan. Tanganing magsumika po ang mga estudyante nganing maiguide ta sa tamang asal. Tayo nga po nindo ngunyan. So sa mga kabataan tangon yan, nilingan ang nagkakaorok dan. Ibang-iba na. Na-impluensyahan na po kang social media. Speaking of social media, may pigsampulan ako na sarong SK chairman na dahi niya siguro aramso Republic Act 10175 yung cybercrime libel. May didisiplinahon ako. Ngunyan ang sabi niya sa kuya, nagagad
kisori sa kuya, tabako manda ako ampig padangogan niya. Nga tayo ko ta pinangaranan mo ako. Bako kaman niya, so leader ngayon naman sa ibok, ihampang mo ya ako sa kuya yan na manimox na iyan na pigsasabi mo. Digdi po sa Bicol, digdi po sa Albay, wara digding media practitioner and journalist nakapangaran ko. O sisa yung pigpapatamaan mo ka itong manimox na journalist na unprofessional na puros fake news ang pigluluwas ko. Ayan. Ngunyan, binura niya so post niya nariparo na siya. Ngunyan, dawa buraon mo tabi yan oy. Igwa ng screenshot and duman sa cybercrime division kang PNP noy makukuha ami man giraray kaya tabi sa mga nagpupo sa social media may pagirumdum ako sa Indo, mag-ingat po kita. Kung pwede dahil na lang kita mag-comment maski bako nindo post, dahil na po kita mag-comment baka mapasala kita, baka mapriso kita 4 sundo 6 na taon. Dahil po dyan sa mas pinahalangkaw na pinalidad kang libel. Kami, saklaw kami kaitong libel, mga broadcaster, taga-media, pag may tigraratakan kaming tao, pag napatunayan, mapipriso din kami and mamamayad kami. Ngunyan, pati tabi ordinaryong tao, pag ginamit mo ining social media, lalo na kung public, nako, mas halangkaw ang pinalidad, mas doble ang pinalidad kang cyber libel kaysa ordinaryong libel. Bako ngayon tabi si Redwin Sistina, nganing pangarugan, maging sampol kang mga kabataan ngunyan na maski kung ano-ano na sa nampig paparapost nindo sa social media na ito pala may mga nararatakan na kamo. So yan tabi dit sa nang pataratara na sana kita bago kita mag-comment isipon tamo na and bago kita mag-share yan mga fake news na pigi-share ta may problema pa kita dyan o paano kung lawusan ka mo kasuhan ka mo pasikat ka ngunyan mamaya ungal ka. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:13 na, madali sanha, tama ang pangaradji, tabi mo na kita. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Para alkalde kan Banwang Malinaw, si Tenya Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Migit sa kahibusan, sa ito napatunayan. Sa malinaw, si Peña Capus, ang burahaw, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi, sa serbisyo, aram kang sincero siya, namamate ang pagkaalkalde niya. Oh, si Peña Capus, suportahan ta siya, Marina Saldi. Sa maamot na perbiyan, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, madagos na mga servis. Ano nangyari? Pangyari, dali lang hata. Ano nangyari kani? Nahulbot. Dahilig mo na yan. Dahitan na rin paro nahulbot pala ni Neri. Dali lang tabata. Nag-piplay so jingle ni Bani Alcala dyan sa Malinaw. Dyan sa Malinaw, aram na. Yo. Ayan, magparahiriro, ta nagkaramuglugod. Ayan, relax na. So, iba kirediton. Ayan. Di ka mo magkidit. Taba ka madiskwito lugod ka mo. Ayan, di magkakidit. Ano yun? Sa maamot na perbiyan, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, madagos na mga servis sa Lambang Malinaw noon. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi Bani, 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 padaba mi si Bani, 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 taig mong paninindugan sa kung maaasahan, daing iba si Bani Alcala, makatawong
sa banwaan sa tong madudulokan. Boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaom kan mga kababaihan, paglaom kan mga kabataan, paglaom kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Katabang ta, asin kasurog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat Kong Jill sa mga tabang mo, na itinao, ika talaga Kong Jill Bongalon, sa muyang totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo dahil nang napatunayan. Iboto number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Yang namatean, dinara mong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. G-I-O, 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 G-I-O. Bibitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirti niya na matean, naging leader kan kabataan. Padaustan, suportahan, programa niya na pinunan. Iyong munggaw sa Kapitolyo, ibukta. Iyong munggaw, Iyong munggaw, Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutan sa Bicol Net TV. Ang pahit na kaniyan pagkabalikta paaram. Pabayan tanata kay puantang ipadango gining mga jingle kan sa tuyang mga barkada. Yaw. Oy, mga tugang alas 8:24 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Charing man, ang oras niyan daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Renier Burse kan syudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw sa Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat man dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albao. Ako mapogirarian sa indong lingkod, nag-iisang Manny Mox, walang iba na media practitioner, journalist, Manny Mox pa ako. Tendo kita alas 8:30, Martes kita ngunyan, ano, pag Martes igwak po kay mga
regular session diyan sa Sangguniang Panlunsod kan Tabako, sa SB Bakakay, diyan sa SB Malinaw. Mamimiss ko sa mga session pag-arog kening kada Martes. Nag-atinder ako ki session regular diyan po sa SB Malinaw. Aram ko diyan kung sisay ang mga nagtatrabaho. Araram ko diyan kung sisay sa mga nagpapasar nin resolusyon, ordinansa. Gwa dyan, puro sa natangad, puro sa na tango-tango. Takong ako pasaro-saronin daw. Istorya ko, so tama sana. Paistorya nindo ako. Tanganing maraman kan sa tuyang mga kahimanwa dyan sa Banwaan kang Malinaw. Natatabi Idol Mox, natapermi katabi nagkakalo maski ngayon nasa lawga kang building. Maray na hapot ini tabi Ma'am Ruiz Carla Maria. Nata ngayon tapermi ka nagkakalo. Yan mga hapot. Yan ang mga gusto kong hapot. Kung babanatan mo ako kan mga unprofessional na yan. Puros ngaya fake news. Skitcherman. Arogon mo yun mga hapot ni Ma'am Ruiz Carla Marie. Yan ang mga legit na hapot. When you are ngaya inside the house, remove the building. Ito, when you are inside the hut, remove the building. Yan ang simbag dyan tabi, Ma'am Carla. Yan mga tunay na hapot. Yan ang gusto ko. Bako na babanatan mo ako na fake news ang pigtataram ko. Nanoy. Nanoy. Dugay ka na. Ramanta ka. Gari napapasala ang sa imong dalan. Rakman sa imo. Mararaw siya ng puturo mo dahil sa katarantaduhan mo na gusto mo magpasikat. Masikat ka ngunya. Sabihon mo pa na may money mox man dyan ay ba? Nag-iisa lang po ako. Ay nga yata sala man baga ngayon si spelling. Papalusot ka pa. Ngunyan na kung ano-anong palusot mo. Kung lalaki ka, pangatawanan mo ang pigtatara mo. Tapos ngunyan kung ano-anong palusot mo. Sabi mo pa, tetay ko ngayon magigibo sa imong ngayon sir, tasaro man sa nagpalan ngaya ang pigsuportantang kandidato. Kasi ako ang pigsuportahan mo. Suportan ko na sa kandidato niya. Wisit na ini. Ay, Ma'am Ruiz. Minsan baga tabi, di ako nakakalo. Gusto ko lang nakakalo ako tigtatamaan kaya tabi kang aircon. Subunbunan ko. Pag tigtatamaan subumbunan ko kang aircon na malipot, nawawaran ako kibusis. Bata nagkakanta baga ako. Kumbaga, maski nasa lawg ka kang harong building, pag natunugan ang bumbunan mo, pwedeng sipunon ka. Yan ang paliwanag tabi dyan. Abo ko tabing magkasakit. Kaya permi ako nagkakalo. Tabaka maliptan subunbunan ko. Kaya ako magkaprograma kan pagkaaga. Yo! Yan ang gusto kong mga hapon. Bako na kung ano-ano banatanin da ko. Tapos ka sa ko. Serbisyo Asin Riparo. Maganda ka na no ikipampiyansa mo.
Hindi ka nakipampiyansa mo. Oy, alas 8:30 na mga tugang mga kabayan. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong aldaw kita nin Martes. Pitsa 8 kita kang Abril taon 2025. Sa pangaran ni GM Maestro Niladtuon ni SM Sir Tony Kiliste. Sa pangaran man kan mga katuwang ta sa programa yaon dyan permis si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Yaon dyan si Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilong, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat man sa Capos Bilo Lotto Outlet. Param natabi mo na Ma'am Ruiz. Ang sa imong idol na perming nakakalo. Sabi ni Ma'am Carla Marie, baka ngaya siyang fake news. No. Ano tabi? Kumbinsido ka na kang simbag ko? Kung natapermi ako nakakalo pag nagpo-programa? Kumbinsido ko. Sa agalugod di ako makalaw. Yeah? Para sa imo tabi yan, Ma'am Ruiz Carla Marie. Ako baga masinunod-sunod ako, pero sa tama sana. Sa tama sana. Pag sala sa ko, sala. Dawa si say ka pa. Param natabi kita mga tugang. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Simulaw nahiling ko maliwanag. Asin Riparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob, ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV.
kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala